Kardom kadokave do-an aphan sitame pini National Press Day katalon along la Finance Secretary ke West Karbi Anglong Digital News Forum Finance Secretary lo, alangli gari pensi. Kardom. Non dambomlo, lapen pu lake member kimi lo, lapen pu abangke Hamren along a-boss lo. Kardom, kardom. Itum abi lo. Ladak Besangho ning chetheklong abangphu lo. Non Longnit Siloni hadak si centrally pensi non National Press Day pini palon ponpo. Lasi dak Hamren pen kadokave bang 11 an gari aso asa ta chepon-etlo, damthailo. Nelitum ta dak Dongka pen aparlo. Lasi kadokave aphan sitame ning arong kachehok laso National Press Day katalon aphuthak kardom chepi ponlo. Lasi jasemet abangke National Press Day pi apotsi palon nangkok ma aphuthak abangke fourth pillar democracy along kehok pondet ajoksi nelitum ta logo do-an arnivang birta kirip pen kapangdak pen kelak laso kesang kachehok ning arong chepi tame aphansi ladak program thek ponlo. Lasi kadokave ta moningve lapen penap adap kadokave channel lapen print media along an sitame laso National Press Day aphuthak abangke paper la mane news klang pon thaipo. Kadokave ta nangkelangji aphan chingrilo. Nangli ahin pen pu-ik tha te. Pini kedam aphuthak abang. Oh, kardom. Kachinghon asan angkangpi arat do-an aphan tame aphrangsi West Karbi Anglong Digital News Forum ahin pen suri suri akardom ning kangsam pajirlo. Ahok lo nelitum dak pini abangke ningkanvang calendar program lo, labangso National Press Day ketalon pon abangke media aklem abangphu atum ajakong ko-an doma avema labangso aphuthak kacharjak ajakong klem rapet nangkedun atum sitame, ove kimi apor atum sitame nangkeklemdun, lapuson nangkebardun dokok lo, labang alangtum aphan sitame klardak pen kapachini thekji aphan media ajakong along ko-an doma ahokpet pen labangso aphuthak kapachiniji aphan kachepachini kachethan seroiji labangso amei lo, labangso program lake ningkanvang along tame bibomlo. Padong Rongsopi along pen sitame, nelitum arong along pen sitame penang apherangke dolo, asong tangsi Narsing pen tame dolo, Korbot pen dolo, lapen dak Hamren Rong Karbi Borong along pen sitame penang apherangke dolo. Lasi neli kipu abangke kaprek alamthe abang do dolo, media atum ajakong kacharjak arni lo, National Press Day labangso talon pon nangkok abangke nangkejong sitame West Karbi Anglong Digital News Forum General Secretary akai song pen sitame pachini do. Lasi media atum ajakong la-an kethe, sorkar atum keklem kedet akam sitame media atum kapaklang pen keklem mo akam an tame paklem nangkok. Kapatu akam tame hongrong pebar nangkok. Kachobai alam sitame ahok pani nangkok. La-an ajakong lasi media atum along pensi pirthe along ke kimdetlo, rangdetlo. Labangso media pen pete haya akam tame chulone. Lasi media atum helo ajakong thene lapusi four pillar lo, New York kongphli a New York ke kedo ke lake media along anchot. Lasi political along sitame la-an ajakong ave, lapen pini biha bepar along sitame lake ave. Lasi sonsuri amo sitame lake media alongsi do, lasi New York kongphli ajakong ke media alongsi do, lasi laso New York kongphli along itum ke kachethangthi pen keklem pon kedam pon nangji amo sitame klardak pen kachethan ponji ama pini arni lo. Ning kangsam pen kadokave arat atum aphan sitame labangso National Press Day talon pon arni along kachethan kachimum pon do-an alamthe do-an sitame nangtum nangkelangdunji nangkahumridunji aphan birta WK district lapen Our News Hamren Rongsopi labangso WhatsApp group along pensi nangtum aphan paklangpo. Lasi nangtum morning ve prime time abirta lapen kalite adap abirta la hini angbong print media along keklangji lapen penap arni samphli ketur, samphli atur ketur pen ilitum arni kangsam, arni labangso kevang pen kangsam chepajokji aphan arni turing adim kangni pen birta lothui ilitum kelang kapangchingdunji labangso arni lake Phaikuni niphai 7 adap longpo, lasi nangtum prapjin pen lahaihui abirta tame rongso rongbor arot arlong do-an arat atum tame nangtum sok kerot chingkhan pikpiklo sitame labangso pherangke atum koson ma labangso alam sardak pen nangchingdunji aphan porhi-iknon lang-iknon. Phaikuni niphai 7 adap longpo, lasi kardom. Ya, kardom, kardom. To. Kiru pi parpiklo. Si non dambomlo nelitum. Lasi media mate pherangke atum keklem ajakong lake thepik. Laso ajakong thepik along pen ajoksi mane thedung thedung a leader atum, political leader punon lapen kaprek kaprek atum sitame kecho kepanglim ayo sitame peklangdak pen ajok ajahak a media mate pherangke atum aphan ke apran armutdet anta ilitum ethangklong lapen chini penan dolo. Sitame kangtonkok nangji lake ave, athema det longri kapachingthurji lapen ron mei along monit atum kachere nangji lapen kachitu nangji pusitame kapachetak mate kapachethang lake media atumlo. Lapen nanglitum arong jongsi tovar ave, me lang ave pulotangte, laso angkangpi pen kapachetakji aphan pulotangte, mait abongphar ketarhup pen ke lake ko-an ne ameter ansi chethang chotji. Sitame media aphan hangtanglo mate pherangke atum aphan hangtanglo pulotangte lake pirthe adangsi chethang phlupo mate chinipo. Lasi halaso kapachini ajakong lake media atum alongsi do. Lapen laso kapachini pen ajok Karbi Anglong Autonomous Council kacharipon, sorkar kacharipon atum sitame halatum arpu kachechini pen langpon longpo lapen pachingthurpon longpo lalo. Lasi ilitum ansose chethanponbom nang. Lapen ansose ilitum media pu aphan ardi pidun nang. Je media ke nanglitum ajirpo, media ke nanglitum aphan karjapi abang lo pu matha pen aman kipi lapen kacherap kachetu lapen ahokpet pen information kipi pen kapachetakji aphan ke media atum dolo. Lasi kadokave aphan sa pini National Press Day, West Karbi Anglong Digital News Forum pen Karbi Anglong Digital News Forum laso cherapet centrally pen katalon along ahirjume ansose nangtum pen pidunpo pusi neli Daniel Enghi ladak Hamren pen pangdakponlo laso abirta. Kardom.